Więc najpierw chciałbym życzyć wszystkim nauczycielom i kempo ze wszystkich klasztorów, wszystkim mniszkom z Siedr i mnichom i wszystkim przyjaciołom, którzy oglądają webcast przez internet. Chciałbym życzyć Wam wszystkim też idelek. Więc dzisiaj będziemy kontynuowali nauki na temat tego, jak Micio Dorje podążał za swoimi guru. Myślę, że dobrze by było teraz przejść do trzeciej strofy pochwały bez wytchnienia szukał. To jest trzecia strofa. I ona brzmi tak. Kiedy zrozumiał, że wszystkie doczesne i ostateczne pragnienia wypełnia Pan Wszystkiego, duchowy przyjaciel, ogarnęła go niewysłowiona tęsknota i wiara, która przekracza wszystko. Jemu zanoszę modlitwę. Komentarz, który Shamar Kaci-Yenlak w swoim komentarzu do tej pochwały zaznaczył, że ta strofa opowiada o tym, jak Micio Dorje właśnie podążał za swoim guru. Więc kim jest duchowy przyjaciel? Duchowy przyjaciel jest tak naprawdę czymś najważniejszym, jest podstawą duchowej ścieżki. Więc podążanie za autentycznym nauczycielem jest życiową siłą wszystkich praktykujących dharmę. Dlatego bardzo ważne dla nas wszystkich jest podążanie za autentycznym nauczycielem, autentycznym duchowym przyjacielem. Micio Dorje miał 4 głównych nauczycieli, takich jak Sanjie Niempa i innych. O Sanjie Niempie Rinpoche wspominałem ostatnim razem. Więc często Gyaltsab Tasin Namgyal nie jest włączany do tej 4, gdyż zbyt wcześnie odszedł, ale ponieważ był dla niego niezwykle życzliwy i rozpoznał go jako karmapę i intronował właśnie Gyaltsab Tasin Namgyal powinien być wliczany do tej grupy nauczycieli Micio Dorje. On również udzielił mu pierwszych ślubowań, więc myślę, że był dla niego niezwykle życzliwym mistrzem. Więc to był pierwszy lama, za którym podążał Micio Dorje w swoim życiu. Tutaj jest jego tanka. Więc tutaj jakby przedstawiłem rok, w którym się urodził, rok, w którym odszedł, jego tankę. Więc to jest bardzo stara tanka, bardzo stary malunek. Przechowywany przez Wladrangu Gyaltsaba Rinpoche. Najprawdopodobniej namalowano go za czasów 6. Gyaltsaba. Więc gdzieś czyli gdzieś w czasie, kiedy drugiej połowy życia 10. karmapy, pierwszej połowy życia 11. karmapy, za czasów 6. Gyaltsaba.
Micio Dorje powiedział, więc tutaj Gyaltsen Rinpoche jest przedstawiany w długich włosach i tak właśnie jakby Micio Dorje podobno pierwsze słowa, które do niego powiedział, to właśnie były takie, że ty miałeś kiedyś krótkie włosy, teraz masz długie. Żył tylko 28 czy też 29 lat, zależnie jak liczymy według kalendarza zachodniego czy tybetańskiego. Teraz tu jest drugi nauczyciel Micio Dorje, czyli Sanjay Nyempa Rinpoche, pierwszy Sanjay Nyempa. Więc to jest tanka element z Palpung, z takiej serii przedstawiającej Złoty Różaniec Kagyu. Więc ciężko powiedzieć dokładnie w którym roku się urodził, jakby więc jest to przybliżony rok. Żył najprawdopodobniej jakieś 65 lat, ponad 60, tak czy inaczej. Teraz trzecim nauczycielem Mikyo Dorje był Dulmo Tashi Özer. Dulmo Tashi Özer nie mamy żadnych jasnych przekazów co do tego, w którym roku on się urodził i w którym zmarł. Możemy tylko je odgadnąć poprzez jakby domyślać się ich, czytając różne biografie mistrzów Kagyu. To zdjęcie przedstawia posąg należący do kolekcji Dulmo Chögye Rinpoche. Następnym lamą, który Następnym lamą był Khenchen Chödrup Sengye, więc to był lama, od którego Micio Dorje otrzymał pełne święcenia mnisie. Więc on jest uważany za jednego z 4 głównych guru Micio Dorje. Urodził się w 1451 roku, zmarł w 1530. Więc żył dość długo, po około 80 lat. Ta tanka pochodzi z pochodzi z tanki Micio Dorje i wokół Micio Dorje jakby znajdują się jego nauczyciele. Więc to był fragment tej tanki. Drugi fragment tej tanki przedstawia Karma Trinleipę. Więc to nie jest Karma Trinlepa, to przepraszam, jego świątobliwość przepraszam, że to nie jest, tutaj nastąpił błąd. Pomyliłem się i włożyłem nie to zdjęcie na slajd. Więc to nie był Karma Trinlepa, naprawimy ten błąd później. 당에 공도 용지 남바 시제제다 상계 녀바체 류무르시 외설제 엔디 간 켄제 추줍 생게다 아네 까마치레 바시부 델레야 아네 용지 남바 시제 송거래 엔디 딜레 게저드시 남게제다 디게 파르글라네마 도듀르치 당 오르시르바 다샴리야 녜게 담 지당기 다샴리야
Więc jak powiedziałem, głównymi 4 nauczycielami był Sanjay Nyempa, Dulmotashi Izer, Chadje Senge i Karmatrin Lepa. Więc uważa się, że to byli główni 4 nauczyciele, ale ja uważam, że powinniśmy dodać Jyotsabatashi Namgyala, który był jakby na początku, rozpoznał Karmapę. Więc chciałbym przedstawić jakby postać tego nauczyciela Dolmotashi Izera. Więc kiedy Sanjay Nyempa Rinpoche odszedł, zmarł, więc w jakiej sytuacji wtedy się znalazł Michio Dorje? Michio Dorje wybudował pewną jakby posąg Sanjay Nyempy, który później został przeniesiony do klasztoru Tsurpu. Nazywa się go posągiem przestrzeni. To jeden z głównych posągów w klasztorze Tsurpu. Więc w Tybecie znajduje się taki zwyczaj, że kiedy ktoś umiera, to się przenosi jej zwłoki na cmentarz i wykonuje guru jogę w imieniu tej zmarłej osoby. Więc ten posąg jakby był wykonany tuż przed śmiercią Sanjay Nyempy i z tego, co jeżeli dobrze zrozumiałam, był obecny jakby podczas ceremonii pogrzebowych Sanjay Nyempa, a potem przeniesiony do klasztoru Tsurpu. Więc po odejściu, jak już wspomniałem, po odejściu Sanjay Nyempy, Michio Dorje zaczął podążać za naukami Dulmotashi Izera, który był bezpośrednim uczniem 7 Karmapy. Był bardzo szanowanym mistrzem w całym Utsangu i w Kamie. Uważano, że bardzo czysto utrzymuje swoje ślubowania Vinaya. On najpierw studiował w klasztorze Ganden, jednym z 3 największych klasztorów w Gelug w Tybecie. A następnie spotkał 7 Karmapę i studiował z nim wiele tekstów. Również odbywał różne praktyki w odosobnieniu pod kierunkiem 7 Karmapy. Jakby porzucił wszelkie myśli o wszelkich światowych troskach i całkowicie oddał się praktyce i służeniu ich innym. Więc w dzisiejszych czasach w Tybecie uznajemy go za jednego z najważniejszych lamów Kadziu. Mówimy o nim Dulmo Chögye. On urodził się w dzisiejszym Drito Dzong w Yushu. Drito. Tam panowały 3 takie główne klany, Kyab, Dulmo i Ser. I Dulmotashi Izer urodził się właśnie w tym klanie Dulmo w rodzinie tego jednego z tych władców, tak? Większość dokumentów z czasów Michio Dorje
Mówią o nim du po prostu, dul. Tak jak, to jest taki sam wyraz, który oznacza ortografię. Więc tutaj po prostu jakby tutaj po prostu tylko jakby zaznaczano jakby imię rodziny, z której on pochodził, to wszystko. Nie znamy dokładnie daty, roku, w którym się urodził, nie ma na ten temat żadnej wzmianki. Nie ma jakiejś osobnej biografii tego mistrza, więc nie wiemy dokładnie, kiedy się urodził. Wiemy tylko, że kiedy był młody, spotkał siódmego Karmapę Ciodra Gyatso, który nadał mu imię Tashi Uzer. Wiemy tylko, i też wiemy, że Ciodra Gyatso przekazał mu instrukcję do medytacji. Potem wiemy, że przyjął ślubowania mnisie od Goshira Paldziola Dendrupa. Kiedy miał 8 lat, studiował logikę z Geshe Gelugpy. Studiował też różne sutry i tantrę w Riwo Gandenie i stał się bardzo wykształcony. Otrzymał bardzo dobre wykształcenie. Potem mówi się, że otrzymał pełne święcenia mnisi od Chidrupa Sangpo. Nie wiemy, kto to dokładnie jest. Być może to jest ten sam lama, od którego Micho Dorje otrzymał pełne ślubowanie, ale nie wiemy tego na pewno. Tak czy inaczej, od swojego kempu otrzymał również szereg abiszek z tradycji Sakya, takie jak Chakrasamvara w tradycji Liyupy i Gandapy i cykl Vajrapani. Potem, kiedy chciał wrócić do domu, po drodze spotkał siódmego Karmapę na górze Kompo. Poprzez samo jakby spotkanie Karmapa otrzymał od niego wiele błogosławieństw i odczuł wielką wiarę, wielkie zaufanie do Karmapy. Więc porzucił myśl o powrocie do domu i po prostu postanowił pozostać siódmym Karmapą i tak się stało i otrzymał od niego wiele dogłębnych pouczeń dotyczących Mahamudry i 6 jog, również instrukcje do męskiego i żeńskiego Mahakali. I wiele innych tekstów, takie jak pieśni Sarachy, wskazywanie trzech kali i tak dalej. Wiele również nauk dotyczących komentarzy do sutr i tantr, również przekaz komentarza do Prażnia Paramity siódmego Karmapy i tak dalej. Stał się wtedy bardzo uczonym mistrzem. Być może, że to nie był Więc jeden z sekretarzy siódmego Karmapy o tym wspomina w swoich zapiskach. Ten sekretarz mówi, że Ciodra Gyatso nie byłby w stanie napisać całego komentarza Prażnia Paramity. Podobno siódmy Karmapa napisał tylko ten fragment dotyczący aż do bodhicitty, a później
슈요아래 디 군대네 무슨 캠베 그 토덤가생 A później nie wiem, czy ktoś dokończył. Potem tak czy inaczej, mm, tak czy inaczej, on otrzymał wszystkie jakby dogłębne instrukcje i teksty od siódmego Karmapy i później był takim mistrzem, który jeździł, który w Tybecie jakby debatował i bronił pozycji Kadziu właśnie w oparciu o jakby stanowisko filozoficzne siódmego Karmapy. Otrzymał również pięć zbiorów, 5 Yidamów Dysum Khenpe, również Bernakciena i od Situ Paldziora, od Situ Tashi Paldziora. I bardzo długo później medytował w odosobnieniu. Podobno widział twarzą twarz, spotkał się twarzą twarz z wieloma bóstwami. 다 대시해가면도 지금 뒤한 된대지면도 간다 용진 남반이 나오네 용진 남반이 그게 추부공 발이야 W biografii Chögyamga Rinpoche wspomina się o tym, że kiedy on podróżował do Litangu, jednak nie jestem pewien, jednak nie opowiem tej historii, bo nie jestem jej pewien. 어나 반대 뒤숨 캠베 투덤가생아 가르가르레 간다는 것도 아니 다그 파몰항아 덴쇼항아 다들 카시지 zito송스 다 현다데서 zito마송스 투덤가생아데 야부 Więc kiedy dwój Więc kiedy jak rozumiem, Sanjay Nyingpa, Situ Rinpoche i Gyaltsab Rinpoche przyjechali do Tsurpu, to spytali się Changdzy jakby jakie teksty Karmapa jakby studiuje teraz i on studiował właśnie tych pięć Yidamów Dysum Khenpe i uważam, że one są bardzo, bardzo ważne dla naszej szkoły. Więc musimy je dobrze znać. Tutaj jego świątobliwość wyliczał te wszystkie idamy, tam było Chakrasamvara, Hayagriva, Tara i tak dalej. Nie pamiętam dwóch pozostałych. Każdy z nich ma jakby pięć zbiorów nauk i dlatego mówi się, że to jest 5 zbiorów 5 bóstw Dysum Khenpe. Więc wracając do Tashi Izera, jakby nauczał bardzo dużo w rejonie Surmanga, Genmy, Drichu, Logyu, Kyabtu. No i później został nauczycielem Karmapa Miche Dorje, któremu przekazał 35 opowieści Gyatso-Ataki. I za sugestią jakby Karmapy przyłączył się do Garchenu i tam nauczał dogłębnego wewnętrznego znaczenia 6 jog, 3 pieśni Sarachy. Więc te wszystkie instrukcje wcześniej otrzymał on od 7 Karmapy, a teraz mógł przekazać w obecności 8 Karmapy.
Wyjaśnił mu też wszystkie rytuały i dokładne instrukcje dotyczące Chakrasamvary, Hevajry, Guya Samadży, Bhairawy, Mai, Chatuptichy i różne inne dogłębne instrukcje naszej linii. Więc Nichiren Dorje uważał go za bardzo, bardzo ważnego ze swoich nauczycieli. I generalnie w całej społeczności jakby monastycznej całego wschodniego Tybetu uważano, że to jest taki guru, który może być naszym jedynym guru i to wystarczy, bo on ma całe doświadczenie, urzeczywistnienie i całą wiedzę, jakby taką charakterystyczną dla naszej linii. Nichiren Dorje spotkał go, kiedy miał 8 lat. I wówczas Tashi Izer przybył do wielkiego Garcienu, do wielkiego obozu karmapów wraz z Sanjay Niempą. Po prostu odwiedzili go, kiedy Garcien, kiedy Karmapa przebywał wtedy w Jushu. Więc spotkał tych dwóch mistrzów jednocześnie. I pomyślał sobie, że i poczuł wielkie oddanie dla Tashiego Izera, zarówno jak ten Sanjay Niempy. Pomyślał sobie wtedy, że byłoby wspaniale studiować z tym nauczycielem, z Tashi Izerem. W końcu stało się to, kiedy miał już 15 lat. Rozmawiał na ten temat ze swoimi asystentami i wszyscy uzgodnili, że dobrze by było, gdyby Karmapa teraz studiował z Tashim Izerem. Przepraszam, nikt nie zasugerował, że powinien studiować z Tashi Izerem, ale tak postanowił Karmapa. Uważał, że to jest autentyczny guru i zaprosił go do Garcienu. I zaczął od studiowania tantr, od rdzennej tantry Chakrasamvary i Guya Samadży i Vajra Chatuptichy. Jak również i wielu innych tekstów różnych szkół filozoficznych. Również studiował z nim poetykę i gramatykę. Więc pokrótce można byłoby powiedzieć tak, że z tym nauczycielem studiował wszystkie dogłębne instrukcje, począwszy od Vinai po Guya Samadżę. Nauczył się od niego, jak angażować się w słuchanie, kontemplację, medytację, jak komentować nauki, jak debatować, jak pisać komentarze do nauk i tak dalej. Otrzymał od niego bardzo dobre, ogólne i też szczegółowe zrozumienie dharmy. Miał wspaniałe, czyli jakby rozwinął bardzo szeroki pogląd na temat 3 pojazdów i 3 rodzajów istot, różnych niższych i wyższych tantr i tak dalej. Sam pisał o tym w swojej autobiografii i pisał mniej więcej tak, że otrzymał od tego nauczyciela 3 kosze, sutr, tantr i komentarzy. Całą większą i mniejszy zakres wiedzy na ich temat. Otrzymałem również historię życia Buddy Bhagavana, różnych bodhisattvów i ich uczniów. Nauczyłem się różnych historii dotyczących dharma, królów dharmy, ministrów, tłumaczy, panditów i rozwinąłem niewyobrażalne oddanie dla wszystkich rdzennych guru linii.
Więc jeśli chodzi o Micio Dorje, uważał, że Tashi Izer był obdarzony niezwykle wielkim współczuciem, że był jak Avalokiteshvara. Że jeżeli ktoś był w jego obecności owładnięty jakimś splamieniem, jakieś klesza, to sam grymas na twarzy tej osoby wzbudzał wielkie współczucie w Tashi Izerze. Micio Dorje zawsze uważał, że tak właśnie reaguje na istoty Avalokiteshvara. Tashi Izer zaś był niezwykle podziwiał czyste intencje Micio Dorje, jego siłę jego pilności, jego zaangażowanie i jego inteligencję. I często mówił, że ten Karmapa, ten Gyalwang ma tak wspaniałe intencje i działanie i tak dobrze rozwija swoją wiedzę, że na pewno w przyszłości będzie wielkim, wszystko wiedzącym uczonym w krainie śniegu. Uważam, że to była że to były takie profetyczne słowa dotyczące Micio Dorje, gdyż faktycznie później stał się bardzo sławnym uczonym sutr, tantr i wszystkich poziomów wiedzy. Micio Dorje studiował z Tashi Izerem nie więcej niż 3 lata. Ale jego błogosławieństwo i wpływ pozostało z Micio Dorje pozostało z nim przez całe życie. Więc to w zasadzie był to dość krótki okres, ale błogosławieństwo też Izera było bardzo silne. Micio Dorje mówił, że to dzięki niemu rozwinął on takie zainteresowanie, taką ciekawość dotyczącą sutr, tantr i wszelkich innych, wszelkiej innej wiedzy. I przez następne 12 lat Micio Dorje cały czas studiował, cały czas czytał teksty, nawet nie wypoczywał w ciągu dnia i bardzo mało spał w nocy. Doszedł do wniosku, że jeżeli dużo je, to dużo flegmy się wytwarza w jego organizmie, a ta flegma powoduje, że chciało mu się spać, dlatego przestał prawie jeść. Jadł bardzo niewiele, po to tylko, żeby móc krótko spać w nocy i studiować i czytać przez jak najdłuższy czas. Micio Dorje kogokolwiek spotykał, to najbardziej jakby cieszyło go omawianie różnych punktów filozoficznych. Jeżeli przyszła do niego jakaś myśl, jakieś nowe, czegoś nowego się nauczył, to jak najszybciej to zapisywał. Więc studiował z bardzo dużą pilnością. I często mówił, że ten entuzjazm brał się właśnie z błogosławieństwa Tashi Izera. To było błogosławieństwo jego nauczyciela. Bardzo często, kiedykolwiek Micio Dorje jakby wspominał właściwości Tashi Izera, to kiedykolwiek miał taką okazję, mówił o wielkim zaufaniu, jakie on miał do tego nauczyciela, o swoim wielkim oddaniu. I więc wielu uczniów, przez to wielu uczniów Micio Dorje również jakby czuło błogosławieństwo Tashi Izera właśnie poprzez to, jak Micio Dorje o nim opowiadał. Później Micio Dorje napisał historię życia Sanjie Niempy, w którym również opowiadał o innych swoich nauczycielach.
I tutaj opowiadał oczywiście również o Tashi Mizerze. Więc tutaj Michio Dorje opowiadał o tym, że ten guru Dolmo Özer, nazwany imieniem swojego klanu, rozwinął i że ten guru jakiekolwiek małą zasługę miałem w sobie, on ją rozwinął i on pozwolił jej dojrzeć. Dzięki niemu, dzięki jego uprzejmości zrozumiałem wszystkie kolejne poziomy ścieżki nauk Buddy. Często Michio Dorje też mówił, że pewne nauki Buddy i czterech głównych szkół filozoficznych, sutr i tantr, że tak powiem, słabły wówczas w obozie Karmapów i tylko dzięki takim mistrzom jak właśnie ten Tashi Özer mogły rozkwitnąć jakby na nowo. Często Michio Dorje mówił, że nawet gdybym rozpadł się na drobne i ofiarował te kawałki mandali Tashi Özerowi, to i tak nie mógłbym odpłacić za jego życzliwość. Więc po tych 3 latach pojawił się kolejny nauczyciel Michio Dorje, który się nazywał Chodrup Sengye. On był zaliczany do 4 głównych nauczycieli Michio Dorje, dlatego że udzielił pełnych święceń Karmapie. Oprócz tych święceń przekazał mu też oczywiście wiele różnych nauk. Dzisiaj przywiązujemy wielką wagę do tego, kto z której linii, z której tradycji buddyjskiej pochodzi. Ten nauczyciel nie należał do kadziupów, nie był kadziupą. On otrzymał wiele nauk od wielu różnych nauczycieli i podobnie Michio Dorje otrzymywał nauki od wielu różnych nauczycieli. Później jakoś tak się stało, że zaczęliśmy studiować nauki tylko jednej linii, tylko naszej linii, ale wtedy, w tamtych czasach tak nie było i wszyscy studiowali wszystkich nauki. Więc fakt, że ten lama nie należał do tradycji kadziów, to nie miało żadnego znaczenia. I Michio Dorje też wspomina, że dzięki temu nauczycielowi on otrzymał pełnię nauk różnych tradycji i wychwalał za to swojego nauczyciela. Tak czy inaczej, był to lama, który nie był kadziupą, ale udzielił pełnych święceń Karmapy, dlatego zalicza się go do 4 głównych nauczycieli Karmapy. Urodził się w Jerusalem w centralnym Tybecie. Znamy imię jego ojca Rakie i imię matki Losar Ki i urodził się w 1451 roku.
kiedy w wieku 5 lat studiował, nauczył się czytać i pisać i zaczął recytować różne teksty ze swoim nauczycielem, którym wtedy był jego wuj, Lopen Chödrak Palsang. Kiedy zaś osiągnął wiek 8 lat, zaczął studiować tantry, Hayagriva i Vairachany Sarvadvit. Bardzo dobrze je poznał, do tego stopnia, że wielu ludzi przychodzili do niego o instrukcje i o takie sznureczki ochronne. W tamtych czasach w Tybecie Hayagriva uznawany był za bardzo ważne bóstwo, które usuwa przeszkody. Potem w wieku 14 lat otrzymał ślubowanie nowicjatu od Vinaya Rabjana Sengye i otrzymał również Abhishekę Hayagriwy, przepraszam, Hervadży i również Abhishekę Namse i również inne nauki dotyczące tego bóstwa od swoich Kempo. Kiedy miał 18 lat, otrzymał pełne święcenia w obecności swoich Kempo i całej sangi klasztornej. Kiedy każde najdrobniejsze przewinienie bardzo szybko zauważał je i wyznawał jeszcze tego samego dnia. Był bardzo znany z tego i bardzo znany był też z takiego czystego utrzymywania ślubowań mnisich. Jakby chronił swoje ślubowania jakby chronił swoje oczy. Był bardzo... Otrzymał też wiele abiszek i dogłębnych instrukcji od wielkiego Sidy Tangtonga Gyalpo oraz od innych mistrzów. Kiedy miał 21 lat, udał się do Palden Sangpur, do tego klasztoru. Więc to było jakby pierwsze siedra w Tybecie. To była jakby taka tybetańska Nalanda. Potem jego znaczenie jakby osłabło, tej siedry, tego klasztoru. Więc w tamtym czasie to było bardzo ważne miejsce dla studiów w Tybecie. Tam nauczał wtedy wielki uczony Tensal i to od niego on otrzymał wiele nauk dotyczących Abhidharmy i logiki. Studiował również 3 rodzaje ślubowań, trening umysłu itd. Kiedy miał 25 lat, zaczął studia nad Prajna Paramitą, nad 5 Dharma Maitreyi, nad Abhidharmą, nad Madhyamaką i wkraczaniem na środkową ścieżkę Tsongkhapy i tak dalej. Przepraszam, na Garjony, nie Tsongkhapy. Potem tacy uczniowie z tej siedry robili objeżdżali różne klasztory i debatowali z mnichami, z nauczycielami tych klasztorów, żeby przekazać im pełną wiedzę. Więc on mówił, że bardzo tego nie lubił. Ta część jakby studiów mu się bardzo nie podobała. Oczywiście, kiedy się zwyciężało w takich klasztorach, to zdobywało się wielką sławę więc on uważał, że często mnisi robili to tylko i wyłącznie dla sławy. Nie dla przedstawienia jakiegoś poglądu dharmy, tylko i wyłącznie dla sławy i znaczenia.
십자체하고 루시드 좀 연구이 침배서 근데 지 인사를 삼사로도 가라사나 수도 Więc 춘중 praktykował w Winaje i inne praktyki w czterech klasztorach. 나는 공 대표주사네 다 초보 대시기 나눠는 오마지 뒤에게 챌린지 십자 십는 거 얘나 Potem za czasów najazdu mongolskiego potem te wszystkie nauki Winai jakby zostały zniszczone, jakby osłabły. Mówię o tym dlatego, że Situ Ciekidjungney odwiedził później te cztery klasztory. I tam się właśnie dowiedział, jak bardzo szczegółowa była praktyka Winai utrzymywana w tamtym czasie. Ale to były już tylko zapiski, nikt już ich nie praktykował. W trakcie, kiedy Chödrup Sengye żył, wówczas w tych klasztorach odbywało się taka tradycyjne odosobnienie pory deszczowej, tak, które nadal jest utrzymywane i podczas tej pory deszczowej on udzielał nauk mnichom. Więc bardzo wtedy omawiał sutry, tantry i zaczął nauczać, ale wybuchła wojna w tym regionie, co bardzo zniechęciło go dalej do kontynuowania takiej praktyki i postanowił udać się na odosobnienie. Wówczas otrzymał instrukcję do 6 jog od mistrza jogi Sonama Sengye oraz otrzymał od niego taką logiczną podstawę do poglądu Shentong. Dzięki niemu Chödrup Sengye rozwinął bardzo silny pogląd Shentong, o którym później bardzo dogłębnie zrozumiał jego znaczenie, pisał o nim bardzo dużo i sam mówił, że to było jakby nagle z nocy stał się dzień, że nagle zrozumiał o co chodzi w dharmie. Więc dzisiaj jest to lama znany z utrzymywania poglądu Shentong. On sam o tym opowiada, że wcześniej, zanim nie zrozumiał poglądu Shentong, to nie rozumiał prawdziwego znaczenia pism, które czyta. Więc następnie ponieważ wcześniej obiecał jednemu ze swoich nauczycieli, że zaopiekuje się jego klasztorem Tsogde Genden Dang, więc jakby postanowił dotrzymać tej obietnicy i najpierw został mistrzem dyscypliny w tym klasztorze, a potem jego opatem. Następnie spotkał również 7 Karma Piąciedraka Gyatso, spotkał 4 Shamarpa Chenga Chedraka, Lingme Pandytu, Shali Lochena i innych nauczycieli. I z nimi też studiował sutry, tantry i różne obszary wiedzy. Następnie
w tej siedrze, której wspomnieliśmy, Sangpu, w tej siedrze sam zaczął nauczać i wykładał tam, objaśniał teksty Parajñā Paraliti. 근데 그거는 이제 생활해야 공과 도지 대비기 다 퍼지 가르치잖아. 공과 도지 대비기 다 라마 개체를 나한테 얘는 동아 최 생인제샤. 근데 그거는 이제 생각발래야 아니 긴주감에 캠퍼스에지. 아니 드네 송데다 긴주감에 Często był też takim nauczycielem, z którym uczniowie mieli takie sesje pytań i odpowiedzi. I on był właśnie nauczycielem, który udzielał tych odpowiedzi w tej siedrze. 다나시 대사 티기 캠퍼스야로 나탕기 캠퍼스야로 닝닝기 캠퍼스야로 다들 내게 되지 지 라마 키루 망보치기 에는 콘이야 춘지 슈버든지 중요해 말이야. W wieku, kiedy miał 54 czy 55 lat, został zaproszony przez Shamara Chenga Chedraka, aby udzielić mu wielu transmisji sutr i tantry, między innymi cykl wszystkich tantr, cykl Vinay, cykl tekstów, nauki do tekstów Asangi, Abhisheki z Oceanu Dakin i tak dalej. Wtedy właśnie otrzymał właśnie zaproszenie od Michio Dorje, który postanowił, że to jest właśnie lama, od którego on powinien otrzymać pełne święcenia mnisie. Lama pozostał jakby w Garczynie bardzo krótko, gdyż nie odpowiadał mu jakby klimat w Kamie i chciał jak najszybciej powrócić do centralnego Tybetu. Potem przeniósł się do Lasy i w wieku 80 lat, mniej więcej 80 dniach, po prostu ogłosił swoim uczniom, że odchodzę. I powiedział, rozłóżcie mój materac. Nie wiem dokładnie, o co chodziło, dlaczego on mówił o tym materacu, ale więc mnisi go zaczęli pytać, uczniowie go zaczęli pytać, jeżeli ty odejdziesz do czystej krainy, to kto będzie kto będzie naszym przewodnikiem, kto będzie naszym nauczycielem? Na co on odpowiedział, nie przywiązujcie się do psychicznego przywiązania, nie rozwijajcie psychicznego przywiązania. Przecież nigdy nie będziecie ode mnie oddzieleni. I tak usiadł w 7-punktowej pozycji Vairochany i odszedł. To nie jest tak, że zachorował, leżał na łożu śmierci i tam w bólu jakby odszedł. Nie. Odszedł w pełnej pozycji medytacyjnej. My nawet nie możemy usiąść w takiej pozycji, nawet kiedy nie jesteśmy chorzy i nie umieramy, a co dopiero w momencie śmierci. Następnie po przerwie opowiem o tym, jak przybył do Michio Dorje i jak go nauczał, ale o tym dopiero po przerwie. 당기 켄지 슈룹 생기기 남다디 롭스를 치브레 다 개바 되네 아니 켄지 슈룹 생기기 남달 아니 에 다다 베스닝바 다다 라요를 제잔디게들이야 시비나 켄그레스 삼청도 다시함래야 jam이기도 지콩 기 아니 켄지 Więc teraz mówiłem
Ogólnie opowiedziałem o historii życia Khenpo Chidruba Sengye. 가장 Otrzymałem jakby, o, otrzymałem jakby taki stary tekst opisujący jego życie, który przeczytałem ostatnio. Ale chciałbym jakby skupić się też na tym momencie, kiedy Chodrok Gyatso poprosił go o udzielenie pełnych święceń mnisich. Więc ten Khenpo Lama mieszkał w klasztorze Gendendang i wcześniej Więc kiedyś Siddha Sanjanyempa miał problem ze swoją nogą, z jakiś jego bardzo bolała go ta noga. Uchodorje wtedy przebywał z Sanjanyempą i Sanjanyempa powiedział mu wówczas: Więc, więc 야 다나신 가두이나 야 샤마르쟁에게 승나 총백급이야 아니 샵뇽아한테 용고도스 제자 więc wcześniej Sanjanyempa, ponieważ bolała go noga, no, noga, ponieważ bolała go ta noga, jakby nie wiem, czy zrozumiałam tutaj dokładnie. Aha, Sanjanyempa po prostu jakby mówił, że kiedyś po prostu jakby nie ofiarował jakby właściwych darów Shamarowi Rinpoche i to jest jakby karmiczny skutek tego czynu. Mm. Więc w tamtym czasie też w tamtym czasie też jakby były takie pogłoski w całym Garszczenie, że Shamar Rinpoche złamał swoje samaja. Więc Micho Dorje i Sanjanyempa Rinpoche zastanawiali się, co z tym zrobić. Postanowili jakby uciec, jakby wyruszyć do centralnego Tybetu. Więc Micho Dorje bardzo chciał otrzymać pełne ślubowanie od Shamara Rinpoche, ale ludzie z Garczeniu byli jakby przeciwni temu, dlatego Micho Dorje razem z Sanjanyempą myśleli o tym, żeby jakby po kryjomu się po prostu wykraść i wyjechać do centralnego Tybetu w tym celu. Potem też Shamar Rinpoche umarł, więc Micho Dorje na nowo musiał się zastanawiać, kto byłby najlepszym lamą, aby udzielić ślubowań Karmapie. Micho Dorje wówczas skonsultował się ze swoim innym nauczycielem Karmą Trinlepą i
Więc Karma Trinlepa właśnie zasugerował tego lamę Chidrupa Sengye. Karma Trinlepa też powiedział Michio Dorje, że kiedy siódmy Karmapa Chitrak Gyatso przybył do klasztoru Gendengang, to pojawiły się bardzo dobre znaki. Zorganizował taką złotą procesję, by powitać Karmapę. Więc wielu mnichów wówczas, wielu mnichów jakby stało w tej procesji, tak by witało Karmapę, a Chidrup Sengye trzymał wówczas złotą mandalę pełną klejnotów. Więc Karma Trinlepa uznał, że to było dobry znak, że to była dobry omen. I zasugerował właśnie tego lamę, aby właśnie ten lama udzielił ślubowań Michio Dorje. 대두산 다 고랑 통고용이야. 아니 엄마 상계 되소지 상계 남다르 되주나 제 상계 가시에 되네 대신 I siódmy Karmapa wówczas ofiarował temu lamie też bardzo ładny namtar, taką tą zewnętrzną szatę mnisią. Więc w końcu Michio Dorje zaprosił Chidrupa Sengye, żeby udzielił mu tych ślubowań. On był już bardzo stary. Miał 79 lat, więc Michio Dorje jakby napisał mu, że jeżeli uważasz, że ta droga będzie dla ciebie zbyt ciężka, to złamiesz swoje ślubowanie bodhisattwy. Więc Chidrup Sengye udał się w stronę Kamu, i udał się do Kongpo, gdzie przebywał Karmapa. Tam po drodze spotkał też i jakiegoś wielkiego tłumacza, z którym rozmawiał. Więc okazało się, że od trzeciego Karmapy większość karmatów jakby otrzymywała swoje ślubowania mnisie, pełne ślubowania mnisie właśnie w tym klasztorze Gendengang. Więc istniało jakieś takie szczególne powiązanie pomiędzy tym klasztorem a karmapami. Mówiło się wówczas, że Chidrup Sengye był emanacją Arhata, jednego z tych wielkich arkhatów, którzy jakby opiekują się dharmą Buddhy Shakyamuniego. Więc w tym klasztorze poza tym też bardzo dobrze praktykowano był Vinaya. To był klasztor bardzo znany z dobrej praktyki Vinay i też z takiej czystej linii tych ślubowań utrzymywanej w klasztorze.
Tak czy inaczej, to były takie różne powody, jakby różne powody, dla których Chedrup Sengye właśnie powinien był być tym lamą, który udzieli ślubowań Michodorze. Więc ten lama jakby pamiętał o tym specjalnym powiązaniu pomiędzy karmapami a tradycją jego klasztoru i zdecydował się udać do Kongpo i spotkać tam karmapę. Przepraszam. Więc miał już 79 lat wtedy. I więc to była taka podróż, która trwała kilka miesięcy. Nie było wtedy ani pociągów, ani samolotów, ani samochodów. Trzeba było odbyć tę całą podróż na grzbiecie konia. Wielu ludzi, wielu mnichów też jakby przyjmowało takie ślubowanie, żeby nie używać zwierząt do podróży, więc wielu mnichów w ogóle też nie ujeżdżało koni. Ale Michodoji bardzo nalegał na to, aby lama przyjechał do Garcienu. Więc ze względu właśnie na to powiązanie klasztoru z karmapami, ten lama zdecydował się jednak wyruszyć w tę podróż. Dotarł tam 11 miesiąca tybetańskiego. Michodorje spotkał się z nim tego samego dnia, kiedy tylko on pojawił się w Garczenie. I jeszcze tego samego miesiąca lama udzielił mu święceń Nisi. Odpoczął tylko kilka dni i przystąpił do ceremonii. Tego dnia spadł deszcz kwiatów, a na czystym niebie pojawiły się tęcze. Michodorje każdego dnia odwiedzał lamę i omawiał z nim różne trudne punkty sutr i tantr. Najprawdopodobniej też jakby przedstawił mu pogląd Shentung. Udzielił również Michodorje Abhisheki Amitayusa i czerwonego Wiszawany. Michodorje sam w swoich pismach pisał o tym, że to był wielki Khenpo Tsog z Gendengang. Że to był wielki Siddha z tradycji wszechwiedzącego Jonangu. Wielki król Dharmy w Szambali. On był jakby przekonany o tym, że kiedy umrze, to spotka wielkiego króla Dharmy w Szambali. Był to cenny Buddha Chedrup Sengye. Mistrz jogi i zwycięski we wszystkich kierunkach. Doskonały w pilności i w samadhi. Później też Michodorje jakby wspominał o tym, że pełne święcenia mnisie otrzymał zarówno od uczonego i medytującego mistrza Chedrupa Sengye, jak i od wielkiego jogina Mahamudry Karmy Trinlepa.
Micio Dorje również jakby zachował te włosy, które wówczas Chedrup Sengye jakby uciął Micio Dorje, zostały zachowane i potem zamieniły się w relikwie. Ten dzień, w którym denji den kala mado chi yangyar de ne kala sa me be inza an denji wa sa de sungdo wa se zang an chi ju xela shu me be inza de ge choden ba se zang choden gimbu nga ge be samba ndu song sta ngai samba tam je zo ten mistrz Chedrup Sengye był też nazywany Jonang Kempo. Dlatego właśnie, że tak bardzo podtrzymywał pogląd Shentung w swoich naukach i zatem nazywano go też takim mistrzem jednego posiłku, bo jadł tylko jeden posiłek dziennie. On miał, kiedy Lama też, kiedy jakby wyruszył w podróż, żeby spotkać Micio Dorje, to zobaczył, to miał taki sen, że tam gdzie zmierza, pojawiły się, on zrobił kilka caca, kilka takich malutkich stópek caca i potem te wszystkie stópki się jakby zaczęły mnożyć i pokryły cały teren wokół. Wobec czego Chedrup Sengye jakby powiedział, że to był proroczy sen, który mówił o tym, że aktywność Micio Dorje się bardzo upowszechni i będzie kwitła, a również znaczy to, że Micio Dorje będzie żył bardzo długo. Micio Dorje zaś mówił o tym, że rozmawianie o głównych punktach dharmy z tym mistrzem było bardzo satysfakcjonujące, bo ten lama bardzo szybko jakby mówił na temat, dochodził do sedna sprawy, wyjaśniał wszystko bardzo dokładnie. Więc tak czy inaczej dzięki tego rodzaju lamom, tego rodzaju nauczycielom, inteligencja i jakby wiedza Micio Dorje jakby stawała się coraz większa, coraz głębsza z każdym rokiem. To był ten rodzaj inteligencji, który jakby jest poza naszym zasięgiem. 지 초래 남게 봐. 초래 남버 게베 람. 가마 틀레 봐 슈아디. 이마레. 다데 콩 꾸충사데 타브 rum다 사사데레 꾸충. 안 동리 되네 게르기 동리 임바체. 대박 꾸르바사 지 별이야 다가다 급지도사네 룽바 텐델이야 뽐뿌 먹고요 봐. Więc teraz przejdę do czwartego wielkiego nauczyciela, Micio Dorje, do Karmy Trinlepa. Karmy Trinlepa, inaczej nazywanego również Chokle Nampar Gyalwe La. Był to czwarty guru Micio Dorje, urodzony w Dakpo. Urodził się w rodzinie jakby takiej szlacheckiej Kurapa. Był też znany z tego, że był siostrzeńcem Tashi Namgyala, wielkiego mistrza
Był wielkim mistrzem kadziu, wielkim uczonym Sakya, przepraszam, nie kadziu, Sakya. E, Karma Trinlepa, kiedy miał kilka lat, jakby został przyjęty do Surkar, do takiego wielkiego koledżu medycznego, Dharmasfara. Więc to było w tym koledżu jakby stworzono całą tradycję sur, tak zwaną tradycję nauk medycznych. Tam też Karma Trinlepa studiował nauki Czy i wiele innych nauk tradycji Nyingma. Kiedy miał 17 lat, przyjął ślubowania mnisie, a pełne ślubowania mnisie przyjął w wieku 37 lat od Shamara Chenga Chedraka. Kiedy, wracając do tego, kiedy był młodszy, kiedy miał 20 lat, przyjął ślubowania bodhisattwy w tradycji Madhyamaki od wielkiego mistrza i uczonego specjalizującego się w 5 dziełach Maitrei. Jak wiecie, w tradycji tybetańskiej mamy gesze, którzy dzielą się na Geshe-la Rampa, Geshe-la Jampa i tak dalej. To jakby oznaczało status czy też poziom wykształcenia danego geshe, jego specjalizację. I ten nauczyciel, od którego, jak rozumiem, Karma Trinlepa otrzymał te ślubowania, właśnie był pierwszym tym pierwszym Geshe-la Jampo w Tybecie. Otrzymał od niego również Guhya Samadżę i wyjaśnienie do mandali z piasku, do sypania mandali z piasku, również 6 jog Sukhasiddhi i wiele innych nauk. Otrzymał również pięcioraką Mahamudrę, nauki do pięcioraki Mahamudry od Drupciena Chipura. Oraz Prajna Paramitę, której później nauczał grupie 700 mnichów. Następnie studiował dalej Prajna Paramitę z Lopynem Sengye Gompo i otrzymał cały przekaz Kadampy, tekstów Kadampy od Gentyna Lundupa i nawiązał również związek darmiczny z Jamlingiem Panchenem Sonamem Namgyalem. Następnie otrzymał jakby takie nauki dotyczące gramatyki sanskrytu i tybetańskiej gramatyki i wiele innych przekazów od Panchena Sengala, czyli od wielu różnych nauczycieli Sakya i Gelug. Następnie udał się do wielkiego klasztoru w Quetzal, gdzie studiował pisma Nagarjuny i stał się również specjalistą od komentarzy do Abhidharmy i wielu innych tekstów, jak Madhyamiki i tak dalej.
Studiował również pięć dzieł Maitrei, Sutry Amita Yusa i wiele innych tekstów z Panchenem Bumrakiem Sumpą. Następnie studiował takie znaczenie pieśni urzeczywistnienia i otrzymał przekaz wszystkich dzieł Tashinamdziala. Następnie spotkał Chidraka Gyatso, siódmego Karmapę, jak tylko go spotkał, uważał, że był to prawdziwy Buddha, autentyczny Buddha. Jak pisał później, był przekonany, że był uczniem Chidraka Gyatso przez wiele żywotów. I że przez wiele żywotów oni razem studiowali i praktykowali dharmę. Od Chidraka Gyatso Chidrak Gyatso powiedział mu, jeżeli będziesz utrzymywał moją linię, to ja ci przekażę wszystkie nauki. Jeżeli zdecydujesz, że chcesz utrzymywać moją linię, to przekażę ci wszystkie nauki. I na co Karma Trinlepa się zgodził i przez 5 miesięcy trwały te wszystkie przekazy, włączając instrukcje do 6 Yuknaropy i inne. Następnie po środku Garcienu Karma Trinlepa miał taki mały namiocik, w którym praktykował w odosobnieniu. Wychodził tylko wtedy, kiedy Karmapa udzielał nauk, wychodził po prostu wysłuchać tych nauk i wracał. A tak poza tym przebywał cały czas w odosobnieniu, praktykując w ten sposób otrzymał od Chidraka Gyatso również instrukcje do współistniejącej jogi Mahamudry, do 4 dharm Gampopy, do Dakpotardien i wielu innych tekstów, wszystkie przekazy Gyalwa Gyatso, Madhyamaki, Rangtong, do poglądu Rangtong i Shengtong, które sobie nie zaprzeczają. Wszystkie przekazy nauk Karmapy Ramjunga Dorje, 3 Karmapy i tak dalej. Otrzymał oczywiście również ten 5 zbiorów nauk do 5 idamów Dysung Khenpe i wiele innych instrukcji. Poza tym otrzymał również cały przekaz różnych abiszek i instrukcji związanych z praktyką Cie i z praktyką 5 bóstw Gyalwa Gyatso. Tutaj mamy listę jakby wszystkich przekazów, które otrzymał Karma Trinlepa. Jest ich bardzo dużo. W Tybecie centralnym mówi się, że w centralnym Tybecie Tashin jakby zasponsorował, czy też wybudował taką stupę Buddy, i taką dużą z całą świątynią, zapleczem i tak dalej. I poprosił jednego ze swoich uczniów, aby tam został i nauczał. I w ten sposób jakby założył on siedrę w tradycji Sakya. Poza tym Tashin Namgyal jakby
jakby wynalazł, czy też jakby zapoczątkował produkcję papieru do druku tekstów Dharmy. Takiego specjalnego papieru, który później był właśnie wykorzystywany do wydruków. Potem ten klasztor, założony w ten sposób, został podarowany siódmemu Karmapie Ciedrakowi Gyatso wraz z sangą 500 mnichów, ale Karmapa przyjął ten klasztor, ale poprosił Karma Trinlepa, aby był jego opatem. Wówczas właśnie, jak rozumiem, Karmapa nadał właśnie ten tytuł Karma Trinlepa. Karma Trinlepa to jest taki jakby tytuł, w zasadzie taki tytuł głównego ucznia Karmapy. I właśnie wtedy od tego momentu jakby nazywamy tego mistrza Karmą Trinlepą, nazywano go. Tą grupę 500 mnichów podzielono na 4 podgrupy, w którym przekazano różne inne instrukcje, różne inne praktyki, aby je studiowali i praktykowali. I w ten sposób nauki linii Kamdzang zaczęły rozkwitać w tym klasztorze. rinpoche tak was de zan da rinpoche de zo dembare do me do ta ro ta tene chibu de zo gibja khane me ta la so ba tende ge pesa de yore paji de zam ge de men ro sam cheng ro ta tene je ka Następnie ponieważ Karma Trinlepa postanowił w końcu jakby wyruszyć w góry i zostać w górach na odosobnieniu w konkretnym miejscu, wówczas siódmy Karmapa jakby powierzył ten klasztor Tashinamjalowi, innemu mistrzowi. Kiedy Gardzian jakby przeniósł się wyruszył do lasy, to Karma Trinlepa jakby wyruszył razem z całym Garcienem. Więc Karma Trinlepa wówczas jakby stał na czele Garcienu. Wówczas w lasie był klasztor Karma Kamdzang. Miejsce nadal istnieje, ale to nie jest już klasztor Karma Kamdzang oczywiście. Więc Karma Trinlepa przebywał właśnie w tym klasztorze wówczas. Następnie Karma Trinlepa poproszono, aby nauczał w klasztorze Ramochi i w Sera i tak dalej, wielu tych wielkich klasztorach Gelugpy. Więc w tamtym czasie był wielki klasztor Drepung, Sera, Rinpoche i tak dalej. To były takie wielkie uczelnie klasztorne Gelugpy. Oczywiście niektórzy ludzie z tych klasztorów jakby bali się tego, że Karmapa chce założyć wielki klasztor w lasie, instalując Karmę Trinlepę, takiego wielkiego nauczyciela w tym miejscu, jakby planuje założenie jakiegoś alternatywnego klasztoru, ale i pojawiły się pewne problemy, ale teraz nie będziemy o nich opowiadać.
Tak czy inaczej, Karma Trinlepa był jakby głównym opatem tego klasztoru wówczas. I skupił się na praktyce Vinai. Siódmy Karmapa sam miał taką jakby czystą wizję, że wokół jakby siódmy Karmapa mówił, że wówczas w lasie wokół klasztoru, wokół posągu Dzioło, tej świątyni z posągiem Dzioło, żyło bardzo dużo świeckich. Siedra Gyatso uznał, że to nie jest zbyt dobre i że powinno się pojawić tam wiele mnichów, którzy czysto utrzymują Vinaya. I dlatego powstał właśnie ten klasztor w pobliżu świątyni z Dzioło. Ale siódmy Karmapa jakby odszedł i wobec czego ten klasztor jakby pozostał jakby taki opuszczony i wielu uznawało, że to jest jakieś takie źródło problemów, że taki klasztor Kadziu nagle w centrum lasu się znalazł. Karma Trinlepa, kiedy pojawił się w tym klasztorze, w tym czasie, kiedy Karma Trinlepa jakby przybył do tego klasztoru, aby jakby uciszyć te wszystkie problemy, złożył wielkie dary i tym darem głównie była sól. Wówczas sól była tak drogocenna jak złoto. Był w stanie również jakby postawić wielki posąg Buddy w tym klasztorze. Wówczas też potrzebowali Karma Trinlepa Więc wówczas kiedy Karma Trinlepa jakby zaczął tam swoją aktywność, uznano, że potrzebne jest założenie siedry Kadziu, które zostało nazwane Karma Lekshe Ling. I obecnie mamy Karma Lekshe Ling w Nepalu i właśnie nazwę zapożyczono właśnie z tej pierwszej siedry Kadziu w lasie. Potem powstała druga siedra Jangchupling. Siedra Lekshe Ling głównie zajmowała się sutrami, a Jangchupling tantrą. Tak czy inaczej, pokrótce. Karma Trinlepa założył kilka klasztorów. Zaś głównymi były klasztory, były siedry tak naprawdę, w którym studiowano sutry i tantry. Więc on udzielał wielu wyjaśnień dotyczących sutr i tantr. Podobnie jak poprzedni lama Jangchup Sengye, Karma Trinlepa również udzielił uślubowań Micho Dorje w tradycji Mahamudry. Micho Dorje napisał ponad 10 modlitw długiego życia dla swojego lamy Karmy Trinlepy.
I w jednej z nich jakby mówił, że Karma Trinlepa jest mistrzem, który osiągnął najwyższy poziom światowej dharmy, czy dharmy pism, i czyli był jakby najbardziej wykształcony w całej krainie śniegu. Karma Trinlepa zmarł w wieku 84 lat. Miał wielu uczniów, Kadziu i Sakya, dlatego że na początku był jakby Sakyapą, był siostrzeńcem Tashinamdziala, wielkiego mistrza Sakya, ale potem stał się uczniem Chitraka Gyatso i również utrzymywał linię Kadziu. Był tak naprawdę ostatecznie stał się jakby dzierżycielem linii zarówno Sakya, jak i Kadziu. Jutro chcę powiedzieć więcej na temat tego, jak Michio Dorje jakby podążał za swoim guru, za Karmą Trinleką, więc dzisiaj czuję się trochę zmęczony. Dzisiaj czuję się trochę, mam umysł trochę zamglony i nie jestem w stanie więcej powiedzieć. Dlatego proponuję, żebyśmy skończyli już nauki w tym momencie. Jutro więcej opowiem o tym, jak Michio Dorje podążał za naukami Karmy Trinlepa i jak studiował różne obszary wiedzy. Znalazłem jeden tekst, w którym jest to bardzo jasno opisane, dlatego przywołam go jutro. Więc jest to 7. dzień nauk. Omówiłem tylko 3 czy 4 strofy. Zastanawiam się, kiedy ja to skończę. Kiedy będę w połowie. Więc troszkę się tym martwię, ale na razie jakby idę powoli. Bo jak będę się zbyt wiele przejmował tym, to stworzę tylko problemy i przeszkody dla tych nauk. Tak czy inaczej chciałbym dojść do końca, do wyjaśnienia wszystkich dobrych czynów. Nie chcę ich jednak tylko po prostu przeczytać. Więc uważam, że nawet jeżeli nie dojdziemy do końca dobrych czynów w tym roku, to skończymy po prostu w przyszłym, ale chciałbym je omówić dokładnie. Chciałbym to jakby wyjaśnić jakby w tym momencie, jaki jest plan. Kilka dni temu opowiadałem o swoim Changdze, prawda? Pamiętacie? Więc wielu ludzi zapytało mnie potem, kim był ten Changdze? O kim ty mówisz? O kim ty opowiadałeś? Podejrzewam, że wymyślili sobie, że znajdą go teraz i zbiją. ale ten Changdze już nie żyje. Więc nie ma co jeździć do Tybetu i go szukać, bo on już nie żyje. Inaczej nie ma sensu tam teraz jechać, bo pojedziecie na darmo. Więc kiedy mówiłem o tym, to jakby wyszło samo z siebie. Nie myślałam, że to tak w ten sposób wyjdzie i zabrzmi.
że o tym wszystkich będę mówił, ale samo to rozmyślanie nad przeszkodami, których doznał Micio Dorje, jakby spowodowało, że zaczęłam wspominać własne przeszkody z moim labrangiem. I wydało się to bardzo naturalne. Więc absolutnie nie przyświecała mi taka myśl, że ponieważ on mi coś zrobił, to ja teraz muszę się na nim zemścić i jakby coś jakby odwdzięczyć za to wszystko. Absolutnie nie było to moją intencją, a poza tym, tak jak powiedziałem, on już nie żyje, nie ma do czego wracać. Po prostu wspomniałam to tylko o tym wszystkim, tylko dlatego, że bardzo przypominało mi to doświadczenia Micio Dorje.